Henkal jam ko haysa kelbam radio samarle orrete yanden dara nyeddi ngidonga kanni alang dayndonga diyele fago na kakire bang lompindonga na simmandi baw na kayngi sidok nyedding bamang na banyusi na boisi iding nakel alansi dayndo mon kago nyedding day orren diyo aliyey na dengin kirsing intille, aliyey na dengin kirsing intille alden nimale enga al imbeleng nasin jalong nasin jamin, nasin jalong nasin jamin jine yena ka innama dayndo mongi nyedding alang putokay nas kayng barngangin diyo kango asang senga si kisenga kawba nyedding kelmaga gi simmoge asang kaydi di kerrek bilom borra na surunga sikkay menne kit kam menga tullenga ge asan dayng orden diyo taras ka na dok kilmagi simmoge kiyonga si radio samarle albigis kelbam na ababoyel alangis kelbam ine bes ine kelbam radio samarle www.com radio samar ine names ide kelbam ineng na kidiyengin kay ne bidayngin bayng kankel jam kwa ina koro nama kinga nas daymbere singangal iting tebun kago. Kenkel jam kwa kinga santen bera tebun kago aliene dengin kirsing intinle nyeddin kayingi si bamang na kilo barik nas kel kam na kawar na fago kayle nyeddin aliene innelan kirsing al yeynas jalong nan si jamin mainang asa jalong yakan kilage na long india na kilmas jiwo asa jalong na kangin ngungi nas jamin asan jalong nan sin jamin iding nas udonga si taras ajaba illa asaba jiwo ba au nas taras jalong innelang alansi injiw al yey na den tari innengina illa tari sija na illa asagal ajam asagal jamin illa dog na mayey na tari nas jalong nan si jamin innama yey asa jalong kai na kai na koy la si bulong nas innelang jamin abaji la sis taras ajaba al erike nagim bulo illa le jinama jaw nas kisenja illa al bay bulo li anama njawamin asa alnga ine nama in beleng kem beranga nama isge mainang nama in beleng dulding de ngweriging den jaing ailong dulding ngweriging jaing ailong na den tari aleke juru tulepi ailong na den ring kai asaye long na den ring teye ay kungoy kinama nama enge ongal ineng mainang nama in kamya duldi al werigi ki duldi al werigi names ilong al illay asa keng barngan diyo jango nan silong kai na yesi jan alampia nan si ilong denki duong tok ala ayba nan si ilong ka al ka ang na ye duo al duoy innelang illal duo keri na kal duo ker ang ka ille duo alanga embola ille duo ka alanga emba marra al erike duintadle na deng nag rigel al lon tok pok tokang lompi tokang na duo barasi dele alang kiriba na duo barasi kusenga asanga piaba na dile alang asaba dere jaring alang zambitir jaring dile iding na aba dingi na dingi ba dingi asan jano na duo ngaiba dingi si abas jano ba duo asan jano ba idin duo na yake na skenjan in nama yai daing orden dion ken karaba asan kain surunga sikan na kain karaba sikan iding na duo ba duongi alang ajundu ba na dinjundi na ma duo le jambe duong ele ding ang emba iding na yesi kikien kawe nan kenge marra dingi na dingi na dingi si aba jundi asan jumomba in nama yai duo al warigi nas ken barngangin dio jawngel nan si illong al deng ke na liya dain ke na liya gal denke inma duing ke mainang. Na denke na danke nama isge jiasan kinsi kulni jango menan aba engalomba na dingisi tarasa jaba jijang kidin sur kikin karaba nyet abas ilase taras ajaba na ilale taras ajiyoba bes ilong al pied alang ila dongi sis taras ja na al pied alang daingi si dok taras ja menan sin din sur le jong ne jegil kin janga ay werig lage inna ina sa jijalun tullenga lerge werigle wala kusenga ge nama kusenga tuka jawina illa digja idi na kuse weriga ba kuse si koronkariya aba werig jang na kingu donga werigge basin kin kwangin dio jango ne kingi si basin tarasja inna may day orden dio asan dingi si ki duwon ajurel ba idi na duwon ba duwongi na dimba dingi do annangis nimpia ingay sin pia ba ina dengi si ba menen den te pia na laja na malia el ki ken kuron talanga adigis pia adigis pia ba idi ne si puto atiel ba idi na jiaba ineng na werig jang asan kin kwangin dio jango asan kin kwangin dio jango ine na majurun de na kelman den ti yille kena na ken jarringale na den na ken taringan jalule alko akila bele inkri hikma ide asanji ila bele asanji hikma jantulle inma dok ilale duodi alwarigi asan udonga si jalung nas erisi kiden dora jaridi nasin udonga si ajurelba inma dok jey alan si dok ji innalan jalung abajuel alan kintaras jo na ring alko en kama ring jurung asan dok jalung ring jurung kai yeri njurung illai ba asabaka udonga alun walal ke teye enga walal kas bele aluna irsing lolo ila rinjurung ay ba rinjurung illai asa keng udonga si min tinilale erringel le ayenga tebu kwa ki kifiringa wala ki wayenga osin tebun kanin aini long na kanin piana aini long ila ari ade piana ay sinjan wala ila lole pago na ngai ngungi ne si pidok in nama yey jurung ria aliyena na ke ngudo ne tarage ine nama dogin beleng rin tu lekungo nama illai na ipi na dudul dial jegi la non belenya ay piabat indo ala jalan koy erisi ay tarasfiya illa nama rin tu ley na erit pi na garim si kuy dalen pi na erit pi al dem orresi idi jegidi nama sin ko pirjen kawe in nama yenge ine nama lompinden dom borendio masal ela na kwa amsalle ide den wayna isle den wayna isangale na keng aya wayna osondigle nama innelan kwa yimaen kwa ye riaki ria al dodi asa udonga silong nas udonga si ki pirti apiba na illale asa putta tawkirel kiden sur na illasi alsa kiden sur kirel nan perrapi nan si nyidi na rim nas idi piri ki doratulle na men nan kwa in al na aba innelan aiba indo ye ria ala aiba wala indo ye illa ala aiba sa udwa ki juru aridi in dombore ne inen kwa lompinde dombore na innelan kwa ngain na indo al udonga sis ki sempi kai illa sa udwa ki sempi na kusenga pi yeki illa dosi al yeyi sitan na toyin walan udonga kenga pia na ma el na illa si bulo al den kilma ka kire aiba na ma ye udonga kin ita ko na dine si tabun aloba ainin jena ainin long na di pia in kuse lai wala kuse aiba na ma el nas illa si juru uro na ma ye na udonga kusenga pia na kenki kwang uro na el nas kwasi kien sona le roga jingi in na ma yeyi na erbedin tari na marra ine lompin dombore na ma in kwa ji asak in jalung al ji jijang al ji jijang na kin karaba alba kinge na duwon al duwonge ala may nan kingi si taras ja aba jwel esan koy ngalal ji taras jang alang dile kagile kin taringale kin taringa al ji jaw ay longa kin taringa teyelege wala kusege aba kin taringa kusege annan in jammin al ji teye jang na udonga kin kul jam ba ji ba din jalum ba innela long al ko akelwe na jaw marrang aba tulle si jaw annan ajwaba baskal nga indo al tulle si pi na indo al werigi na taras duidi ki lompi ndora ngayin idi na lompi ku senga si akwel ba pellet min kilman diyo na min din surle innama yeyi na ngayingi ne duldin kwe nga jammin balba din sur ko momin inelan kwa duldin kwe nga langa belen ba sur alba ini al jelune ilong na kungis kene kilo na udo na rising lolo sur in alay ba sur ye asa songa kene stil sur le ye asa isle tiel na den ongal na de na sur indel sur na makai sur na may in al kidarma skume na kene ilong marra kay na jundi na ye ilongel kay na jundi ne ilong asan jidin sur si may na nelan jiw ji sur balba ditti njang lolo sur ditti na jamba amanin kuwa kayimba jiyan jirngi ba inama dog dig yey. Na ina kuwo kinge lompinge na lompindonga kin inama dogge asan injalon allompi kikie bang lo bilo alanji tarazani alan ko se ajanni ba liya namais ay quoi namais in quoi jerring tulle asa ming ide jerringa udonga si duldin ko yebas long ingeri tulle ala do diba na aini nga alan tulleje innama illasi nama in kamya illasi ji jerringa ingala lombal jerring kungingi wala jerringal maynan injurungi lala in kamal kungi kudungi kuru ke lal dio ke ale kilma asa ki kilma tar azin jarri naski jurung sawe na na mas sur jawla na illa tari sipia ken aliyengene duldi indel annan bele aba min dio kilma uwa kwa ba na jurule arriba alanjwa a indel ba in nama yene na rombe domboren dio innelan ange bele kimitil al illa duo asaken udonga si arufi illa al inkeria inna kwe iti asakaina dinesi a iwoba ngai ne longsi nan urel alampia illa nama en kama illa duo al yey na pellet annan aytak pia alanga fago bay la lole idi ne taras as erringel ba na illa al idiasa den surti do putto ayba ngai aba din sursi putto jang illa bayey nana na taringa tullenga jaw illa nama yey na taringa tullenga jaw marasa din sursi wa ka kiriya jamba illa nama yey na taringa kusenga indela din idin nesji jalung na jammin koy illa al undul kense sigales jalon kuy ndirolay wala itti ine jina maski seinja na jawringi alan kila taringa jaza jiwo abakuy itti kin kansi ala lo jayo al suru tulei adi kuy tinkera alan pur atiba na adi kuy songai asan kin kansi taras aneja adi kor songai alan ka muninga ba ken nama dogi tari na singin jalon kai nas jerringa kain kel jam kwa na ine karing na ko nas den tombal dikel kam na mo kenga nas den berata bunkago. Sawa bikwimbarna au nas bango bilisonin yo Kai sawa tara kai sawa au nas bango bilisonin yo Ai sawa bikwimbarna au nas bango bilisonin yo Ai sawa tara kai sawa au nas bango bilisonin yo Sawa ulula todina ala basfina kwangi kwengi Ai sawa ulula todina ala basfina kwangi kwengi Ai sawa ulula todina ala basfina kwangi kwengi Ai sawa ulula jodina ala basfina kwangi kwengi Ai sawa binataribao au nasbango kangin suruma Ai sawa kila kaddama au nasbango marikurun yo Ai sawa kila kaddama au nasbango bilisonin yo Ai sawa tara kai sawa au nasbango kangin suruma Ai sawa ulula jodina ala basfina kwangi kwengi. سوا قولوا للجودينا على باس فينا كواني كويني. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango kangin suruma. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Ay sanwa kila kaddama au nasbango kangin suruma. Ay sanwa bina taribao au nasbango kangin suruma. Ay sanwa kila kaddama au nasbango bilisonin yo. Ay sanwa ulula jodina ala basfina kwangi kwengi. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango marikurun yo. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango marikurun yo. Ay sanwa pina taribao au nasbango marikurun yo. Ay sanwa kila kai sanwa au nasbango kangin suruma. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Kelabam ululal dodina ala basfina kwangi kwengi. Ay sanwa ululal dodina ala basfina kwangi kwengi. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango kangin suruma. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Ay sanwa bina taribao au nasbango marikurun yo. Ay sanwa bina taribao au nasbango kangin suruma. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango kangin suruma. Ay sanwa tarakai sanwa au nasbango bilisonin yo. Aisa kelbam kinga sandan berate bunkago aliyai na kirsin nasin jalung nasin jamin kela na den kirsin nasin jalung nasin jamin jasa jalung kangungi na jawngidi nas jamin asan ajamin ba idin namas min jiwo ailong bais ilong ilasi alantaras ja nama domborenga songage na irisingul imbele ngu ngayin ane duldin koye fingidi na kusenga sipi na urel alantullenga sipia ngaka ngungi. Innama yey ji duin oreduo aisa keljam lobi lo aljainas keljam abas jiwo in kai bes ilong alang puto jaring illa erile na den arra jarang aba jomborel lay wala idingi asan tarija wala idingi alang den karra jawngi wala idingi alang surir yajey wala idingungi alang ji eri jegil asan yesi kikiye tarasja alanga jawba nama eri jegil man jamin a in alanga piaba naji azzalumba arreten ko tok daldi kulisi suel illa nama den taray asan ji jalung kay asan jalung asi taras jalung barngandio na asan jerringel alang inga jammimba in eri kasi inne ngalanga piaba na ji jawun jeysi na den tarile ajunga ba ine na kela na alang dang berastabun kago na den kirsingo na men kwa al boel na botoeng asan bomi ngangi na boel na botoeng asan bonge na men kwa idi ngungi na biba surunga singan dikobo na surunga singan ber illa ngung na botoeng asan bofo iding nabi alboel lompile tara alboel alangi le eritulle aljidin kilma juel ini ji elbe iding ala juel ba al alang kwa kultu leken ji albe idin juel alam ji din surin jain asan baji jain ditin nas kwasi jellel illa ngung na majo toyen asan jofo illa erisi na dok al idin juel alam baji jain na ken jain akiladi din donga enga di burguage asan eritulle ja al illaina na lompi kwel nan kuldinga gis osokam ya di lasija jimman albajan nas karaba jitonga jaw nama illai ngungi naji jotoeng ay san kin kola kel aminya ngain illal do kikamin asa lompi duldin ko esi min kilman diolong anan uruni en jaldo na din kilman dio innelan kusai naji bak baki der jay ni ki din baran gurgura jay na belesi mo as jay bana din kilman dio bas kila jitinga jay na jwel balan duo kersi ke alba jwelal ma jiditin si jang nas jay illale lompi na matoyin alangi ini ngain idin nallon naji ba jwel asan kikiye jitija bay ini ji in mitilisi bas din surle jaldo adi din kwe ela na arigi tipia na insi jwa ji kanja na men kwa ka asa alngaba mazen jwa batani insi jawina na naja ka jizi alambay aldi na pingi na fiya adi ele jisi kilma ay gilong din kwe ngidi kilma tulle ba ne lon sinas jawli illa irial tulle ba ala jaba na pingi na fiya ine tabun futinga iba inama tabun futingi ide ji yesi aba jaldi ba bes ilon jisi ay sa kilma songa urung inama yeina na belki mitir ine dombore yagumin dio deng de deng sangal ongalle deng ay awle na isle ken sangal ongal na aw na isle na inne bele beleng na imbele si in kwa ka ngunjo to inji ila ariel din kilma ke asan jofo ji jalo sa ka ngungi idin asanga jofo ba na ji din kilma teye ayba na idin asanga jofo ba na ji ba idin juel asan jay na dingi si kadaba jagjagja asan jay na kikiye bobaraja wala asan jay na kikiye galangaja alan dingi sis injamin alka annaka kirang wala alka na riya ang wala alka nas ayin illa ngungal din kilma nelanja kenjela nama talangi ngain idin ne jaja mbadite na so jundu na lompi nagis nagi inni na kurunye di alanji leri si jumon alki kilman dio joel marra abaji idin joengi idin abay idin joengi na njwa kasi lompi ayse jengo idin naka duldin ko yandu kilman dio marra al erike inne na wel ji kasi ayse ja ngain idin alka wel an asaka abaska ayin kuingi si nyeddin alanga on diba nen kalnga na abaska ayin duin sursi alanga on diba nen long na abaska ayin kuin guldinga si alanga kundia ba nen long alge jani kasi ne yenga si dok innelang agi engal kwa kiengi sikagi ide kimba senkel aminya maralji jamin aljundina kanya nay kasi nen jado ayne kagila ka jalam ko ya amba ide kin karaba nama toyngol alak ela illa nama yey anna nin lul na tojom ne din kilma ko sey lompi kin ko la kel as amba idin na din kilman kusin illa katina ja dintas ki lompi katina ja ki dintas ki lompi nan katina ja dintas ki ordang nan katina ja dintas ki king orre kwang ngain idin na yenyat abaskiwe ji aldin kilma kusai na alba jwela sanji janna kwas keimba na alba jwela langi jisi kwenga na kwase anjwengi ba ilale na madok sikatija din sursi ngain idin na kolokwa ba eskalngagel na skiwe ne kinjanga idin na duldin kwesi ngalo balde nino ina kame kentaringa ji kintaringa ke laljo bo kurubanga ge. Dora la mazando no kultu ko seja ilai ngung kuldia do nama nama karra kawnya ini ngung doglom pi nama do katija ni ding neji al minjo al ko ngai di jegida so lompi si jom badi turin tellen jom kwangi nga jomba na baji jomala kasi alki ke kireja na danda du ngoren dio neng a illa bay sing illong aisan lompi kel ami ne kuldinga dok asa algi ji lompi ini ne ngasi jani ne zendo oso ange kien kola lompi kel sika am idin na kwa miskinen kien kola lompi le tawale duidia idin na area ke ba aldientas leke na lompi ye kiki ba lobi lo jibas jwa kidin dali algi ye ini ye bagin ini idin na zemin kilmen diolo warna jaranga ba marrala nga jwaba al jundi al kagi jani nana ajalan koyeng kasi abagi tirimbil jani alambe eli nga jalan koy sinema turil ku ngi nas ando kasi abagi ngeri jani alamba neski kiye galangaw kasi abagi ngeri jani alan ki kiye eri la diga kusse ine lompi nama uringi alang illa erisis ke kin kola kel ami nama jayne uru jaldi ke ayenga nama mannin kisi ayenga aginya na illa eri ak emba ngayeng idi neji ki kilmang sori na juel na lompisi an joloba idi naye nyet din silom min ayle jisi tewa na man kin udonga alji dio jayna jaw alang ging tin bitin aljumel nal ko ngaydi jegidi alang en jegi lompi idin abaka na duldi ngaba jitya kasi queen Aisa Jaso marra alanga jonge banas jawi illa se alba jwa illa se bade lole jaring idini ki lompi na jirsing na ki duldin ko yeho way ba birsing ne yey aljado ki ngudu kuldele ki nanga sa den donga kay alang udonga si nelan taras baw ngayin asang lompi kayn ko lakel ami na kayn udonga kin jegi aldayin idi kay ngayin idin na dom boringa so ngale na mankin kuldian ko dok alkawe ulama nga dok alkawe dogin nen kirsingul ko akernga kindok inden kirsiul dol din kon kona ke ngudongale en kama riala ke ba durus indel anan duene jiji tipia alba jijan nas orre jawli na kam dok abay din juro akulu ba dingeri akulel ba inma yey alan ji jawngi nanas en jalung al nyeddin kinanga ge na kayin na dobi duwasa den tarike marra lompial ko lalan tullenga kwase jaw ne kingi si sey nga sanga jawba asan kin sursi kin karaba jitti ajawba na alang dele asaba dayra jere na asan kingi si jomborel ngayi dina dobi duwabas ken jomborel ki day orren kirsin ko an orren nga kirsin ba idin na ki day orren dio kirsin dobi duwabas den orren ke na rising innengi kaynkel jam ko nyeddin gi donga kanni aysa kel ban ko akid al kien ko ngak fogul na kit ko al kien to ringa idi kage na ko kidel gi kelwe na kidesa kel kame nyedding donga gi kanni alan kit ka al tullenga ge na alan surnga si koyingi idin na joyengi diei na daldi si tabunduidi kankel jam ko ana ine karing na ko nas den kiso kel kam na makenga nas den bereta bunkawo. Tina baru kure, Ayankel jam kwa mamba inkin asandan berata bunkago alle na illen ngun kirsin nasin jalung nasin jamin nasin jalung nangsin jamin ine dombare nama in beleng ya aldereng ela dernga ya aldereng ele dernga namen kwa aldereng ele dernga na sulngan kilmangan jitting ye balba ine aiba din kilman dio na din surle aldernga kayin kangi na kin idin nabi ba surnga si dikobow na surnga si ber na ilay ngun ari lalbi boyel alam bumong alang abu momba no pingine ingo na tal din surle aljije jawna ingudo nga sigi jaw ngayin na surnga singan biru na surnga singan si dikobow na surnga singan jitibaw nagal botoyeng asang illa bome albi boyel idin na surnga si kilmangale ki jitibel na surnga si ber illa ngung nang bi botoyengo alang illa erbu mwal kien kilmangale ke idin nabi alba idin boyel alba idin boyel alang kien surnga ngiba delling na asang kiki erjitija illa ngung na magi jotoyeng alang illa erile jago aljikidin kilmajuel ngayngi idin naji injuel alang si jijaing na ding asang akeba ide nama lompele kola jomnas jon bay la bele algis jisi katif ya ding taski lomping na singin kola kala minyeba ide dok al nama dikke na igi baddi barasi hodi ko jomnas jon bay kaispi atodi wala todi gas jalnga bay sey jiri jitipia wala jigil bal jitipia nama zesi diko jew ina diko jew nama awulege yazji eri jaing nama yesi lo ajeluwa ya galji asa eri ajemba nama enjamin kangu inaske anin duing anga illa nama yena ji dingi lalji joel anju momba ngaing idinna joengi den source akwel baditin joengi barasi kwel joengi apidi balden source kwel abani joengi den source kwel aban din source delin joela na lompingan kwa ba din barasi joengi al din source joel na al ide joengi wariyenga na mayenge na kilmangan diking ela ini al lompin dombere kwa nang surngang boarding erin boarding kerin jelloke nan surngang belenga ki jitonga birsing nan surnga si karaba jejjeg jaw nang injam alamba duingi dimbarang ila nan jam alamba dingeng nan dimbara tulle na nan diseri apia bana ri tulle pia nama dog jawna deng idi sumbure jindel illa na mayay naji eri lalji joel asan jummo ba imbele na mayay na kimitil yogumin den domborile keng den sangal ongalle na diglele isle na nembelin nkangungi ya alderen kayinkin dernga salkiyan surngale na kiyan surngale alke kai diko jaw na surngan kilman jawringile na surnga sis kiyen oda jitibaw na kilmagi jel duolle na dimbara asa erike nga zame ba al osoy duingi siyasa alla nyina idije au na ka kire eng na maraka dogi jani nga dungo ali lompi inela nga jame ba jame hayi ngiri kando eri ho illa na maye na nga nyingi na jimang din sursi lo kerle jebi kilompi ji alan din kongan idin jegi illa azan en jammin kasi aisa jengo na tulle eng ki dai ngorren dio kirsin delling ki dai ngorre kwasis kamin kin kodanga allompi irel alan kundi eri ala keba al ho ela kin udonga kusenga al ele baji jang nas orre jawli alan kin udonga kusenga ingi na alan kin udonga kusenga ingi ji orre aisi jawli alan kin udonga kusenga ingi nas ki balbazaja nas ki senjaw na jelu na utuile na ela alan jabil fago na injami ha kaza marra kuin kinsi inenin are ay sanga boye bakasi wudu inama yai na kai naski ajajjaw na janniba alam mingilla ila erisi jasi al kuse alan dilia elba kangi idi nejidin kilma ina kusei. Idin aljidin tong illa karake na induon tong illa ke dayin kili. Nemen jwa asanga asiba na ka egila na dieng war ka egila. Ing utu si asanga auba. Kaingi na aba nyanga kaba file ni sisi wene kasi bulelwa. Illa na me na jwengi ngweri. Illa na me na jwengi ngweri ne dingi si nga jwel bay na di source jwel. Na ma jwela samba ji ditti njang wala dinga san keba. An eri na jikel jami asan dingi si jwa taral inne ne njal erin ke na kusei. Ayla nga bulo ba dingo redosi. As jamimba bayin jamin kalam bulo. Ne jaz jalumba ila bele jisi kagespi ne kin kwala an lul na tojom. Lompe kelas amba idi neji jalungsi nansi jamin. Innama den tarai. Aba jalungage asan jalungsi taras jalung. Iding na king udonga nyet. Ali na den botle innelan kwa. Al dereng ere king otanga ki dergankin. Alba dile ele da dile jawle. Albas dile jawle. Ngaing. Idin na din ko aba tarasa jurunyoba. Aba apayanga na jitifia baji jang nastulenga jawle ba. Aba jiding bayimsi tugu ka kirele a jurto jirsoba na jundi na bot na tugu ngalo na nyanga na erigitenga ba jijang. Abas kanja na jawrin yalan din jabe siu juo na bayim ele na ami ba jijang. Aba jelu na eri kusei na undul na jawrin yalan war jasi na ibulo ba jijang. Na aba jwelalan indigi siki bara ker tuleja ji tuleja ilen ereng. Kinama nyet tulengage asa kingi si jomborel. Kinama nyet tulengage idi neji si kinge na ilompi ini. Nesi kwa kinkin al kinge asa kikie eri tuleja. Del dindio aljain dinendio aljain. Na asa jomborel. Na ala jundu baisen duwa dinga riki duru pellet bau idi neji na ye duldi janna se denke ne si dinke. Na aba jundi na esba kado kailanga undi bayan bai bisa ani. Ngaingi beleng idi ne duldin kwe ye ba in kwel asanye erenga ke ba nasan den ere den barang erenga kai illa sina mai na lonku fi aw kwel ba asan udonga si taras kalung na asan taras rakaw in allompi kwa na in aldom borenga le boluna arden baw balonsi na baminsi illa na matarai na mai alkwete uputoi na kwete uputozi ba in kaminga den iya zini den basi kilmalu lala fi ba na malo kima kidan mitil orendu en kamya kwe aldo mo ngapi asa deri tulle kanya ngayin idine kilma simui inna wadok innelangi lompi dok abaji udonga taras jawna kinki lalgi ze kwa alan kile puto jaring kinga langa jundi manes doji tifia kile alan ke koranga kul puto jaring king nama min din sur ne din orde ne din sur ne din bele ne king bulinga ne king simenga nyet kin nama nyet kinge na kindi tinge na duo kerindi tinge kingi si asan kwangin dio jango na san kingi si tarazja abas kingi tarazja ki kilman tiying na ki kilman tiying ke na ki na ki bele si moke illa udonga bayenge nyeddi na tebundu kin na makwel alan ki kileninka asan udonga si ki gurguranga akaw basan udonga si ki jorun kaw ilalgi zekwa na ki nungi kuru ilal alkilmai alilumpin kwa kaisa mindin kilma alunji jwela lankaja na nama indelangi ji abaki ko ngaidi jegidi baki doral la jegi al tarase na nama enjwa indok aljija nes inenjwa ka queen alanga ondi ma nes duobaw na ka alanga ondi ba queen aysen duobaw anan ka worindel illa lompi kurogeni idi na dingi na ji duwala joba na duwa na dingi lewndu na makarin jawi abe iringi makiki lo kuro karin jawi ale ko elan kuropia inna lompi kwa na alang den tulen na ma illong ji aljoel alang injoengi abas jaing asan din dokke na abas jiwi nas jiwi asan dingi sido jalngi na aba ka kirejang alang dingi sido jundina illa ke kirile pago na abas ji burgwa jang asan dingi sido kile ringa jawri na zedo kile burgunga le pago na abas ji bajjaing asan injalung al yesido gwel alang bajleke alang ding lul na tokom na ji nas jellel illa na mayay na kilman kusing illa na mayay na kilmatu laiba na illa zilompi na mazlong ineng na making udonga uringa si na tebung adwe diaba na majawngi de nyame yekabulo kayengi na ki inenga kandiba na kwa kanya kwa kan illelan kawe na ji na kilani ya jawba ine na mamman sur dio ber na sur dio sur si dikobow ine na sur dio sunga si kadaba jeg baw inama yai al ine lompinde domberengwa al ine ele zat udenga ko sengal ine ele dile ba dile al jijang nas jonga idine jidin kelman kusing. Ne jin udonga asaki se injaw. Na kili jawrelan kila si jal tulenga ge. Na majuela na beji jang bas na ding asin keba. Na din na jiba togbang. Inna may na den taray. Kain kel jam kwa na ine karing na konas den kiso dikel kam na makenga nas den berata bunkago. Mari balanza Mari balanza bajo. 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 Mari. Kankel jam kwa kinga san dan berata bunkago ali na daim tarin kirsin daim orrendio al inkwa nasin jalung nasin jamin nasin jalung nasin jamin abaz jalung az jamin ba aunas taraz jalung ine na makela na daim. Belele ine nama dok rimmenga king otanga atulenga ageba kangu indela. Na yen tulenga ageba na kidageba aisen kiyonga si tebungial. Na yen rubangage ji alandiele karajongi. Idi ngung na id alien pie den songa albaku sesi fie. In nama dok lompin dombrele inelang risingo ine nama ne timso le ngange den awle na den aya wena osondik. Ine nama nkwa udonga altullenga ageba udonga ntaltala. Udonga altullenga ageba udonga ntaltala. Nama kaige udonga ntaltala nama killage al duo den barasi hodi ko ona todi gesi eri aspiaba wala kitardok toril idia jingiba. Inama erin taltali. Nama dogen kwa urongan taltalan kernga kinge al tullenga ageba kage. Nama kinyet kelman kusingle jawliti. Kelman kusingle jawlidi nama imbelendik al kurongi tingi kelma. Iding na engalombal nungi na kalui. Kali kelmai. Nama digal kali dok. Dik kali iding nasji jalung. Nansi jamin. Nansi jalungal duingi ing eri. Nangin jam nansi jalungal ki duldi arabang. Nanjundi na duldi dimbo na main jaming. Lompi kasese jaring. Ne lompi ming wargis kwa. Ding ala jundi basen doki durubaw. Na dingi siasa jumborel. Inding na makai. Din na main alba songo age wala karaba kinasa jijang. Lolo. Din jijang ba na din orre mainang. Idin na ji na naka na ye. Nyeddi orre kan na nyeddi si kan karaba kai na school serika kan. Idin al dingin ditingen marra nyedding nama orren dios sortili. Idin na dien botoke. Ali orre. Ngain kin nama yei al yei den tal dik. Kelmang deibing. Ngain na duo abaden barang itirjegila anansiye karaba ki firinga ke. Baden barang itakila ki piringan sabala albajegila ba embeleng alam bauna dengin diojingi. Illa nama kai kelmang kuring. Kelman kuring nama dok ide rubale jawla idina de nya baye kelma. Na kelma si al kwela lan jitar asin jirgo. Alam puto tawi jirgo. Alangi akellel ba kwale na asan injalung inalbaji juel asan jain. Ila duwa dokal kwel asan ke. Na marra alangi wari jilni wari kai wari ngalombal ini alamba dondon jilon wala idi jilni wari kelma wari kintaringale wari din belele wari din jalungle wari kin karaman jalungle wari kin karaman jule wari kin karaman idi jole in wari kin karaman jutumole kin karaman nyet namas ming surule tili iding na duldi siba surule kawe nyedding aba suru akeba lo alan tarja akeba mainang asang injalung suru duinging ailong na kaine inen tarasi na inen kiroi na korodiona la wenjeila na kumonga na tarunga pugonga idina nilimin ane fie ni mapie ngaing intulingi lo na mas disiyita marang asang injalung dod na kwa mburungale nya tiwin silon den borun siminkai marang dok alan din sursin jingo kal iyo kai asang a duin barusi idina duin do baki kwangen baru anga arra ngayin naska kering aina kai nan ka a alan ila lole o umman ila duo duidi nas karaba songa wari ina saka aina zakeba naye den kilma si teyetio ki den worre kwan ki kilman tiing na surunga si akeri ba wala surunga dikwas ko ba wala surunga si kilman puki ngas ko ba wala kilman kurri ngas ko ba na man nyaddin kien taringan jurule sawe na kien si udonga sur sawe na makien borinwa idinye na na magi kal kay taltala ragasana na kwan burwa lekani ne ki dain do baki kwan arai inama den taltal yey ngayin na kawo toyin alan doyin sis idi are inama illong nasin jalu nasin jamin na lompi nangis kwa derling kingal kile puto jaring na lenga si jutumo marajal tulle ja na tulle nga lomba alba din suri nyaddi min din suru ngidi ne kin karaba ngidi din bulling idi ne din ne din simmeng idi na karaba sa kiki ebel nyet din darmale nyet kin yenge alandeli puto taw jerel. Abake lenyo ke jara ide jibes ilonga sa jonk kire ban kilompi idi ne ye ini. Ne jijundi adiji kwezis ingele din kwezi na kimite la donas injwa alkin burgo asal ba jeb jebi ala jaramba na manin adulla jo dokan jo marasa ba ili ane jala na adiye tara tawraine kuro nama donga tiel na spirtipi na dawlos bawa wala ga sikiri na bawa ina izinjwa bazinjwa inkwe asa tawfutoke asa udonga kisempi inama yayi kikang nas udonga kisein kaw na mai udonga inin bulili lya na makamin na kaw na surngasi dikos kaw na surngasi kenyin na surngasi udonga jitonga kaw surngasi malinga kam surngasi hos diko kaw na sin jimbar wa piaba wala kiki irtodolias beaba in na mai na mas orele bea na madeng idi ho diko jaw idin algarim nyanga na spie pia na gari makiri ringa nelange na ma imbele na ngake manawa bawnas illa pia ngaing idin alko la nyeden surle bulo innama yayi na kilman kusingi na ye toyin na mai laye sitani majiri na ye toyin alampia wala jilel ba marra na lew na jitaras janni na magari na mai na majenas inna lampia na gari mai gari man masonga kin na garim tawran ke na bagaron dio marra garim dio ngisi kibele kimitilin kamin daru abay no corona paya ala kamin diaba alba tekja na matabagi ngerija ngayin idi na dingi lal aludo ko senga pi yesi asan jawli kayno ko selan tulle pia marra alanga jundi bay nilang nama jitti eng asan busa jaba nama jitti eng innama innen beleng lumpin dombore nama innelang kwa kin udonga alderin undila arubanga ge nama dayin jamin le undila asa kalong nas kamin nama dayile undila ngayin na kurgulba na asker ringelba nama en kamin ki al domporele na lumpin dorale kanni na abay dio kilma jegila nama jumong neji pellet ila dorale karajang ngayin idi ne din kilma bas kusinjay na di kimbar ngan si kilman dikinjay na kilman si kurinjay na bajwela na si jija na kwas kinkingas keimba na san kingi si jelle la sa jijay in nama yena kusen ne skatifi din tas kilumpin na kin udonga le na toyen alan tabunjiyo kin nama yengalan di sursi menen ngi duin paru kanki kwantoge ngayin na inne long ne kai ai na kin karaba kusenga ere na tori ke imba egel jijang na jundi na ele todi kila kwal ke inkan sikal ngai na den simin kulngi nas kanul na ning udatu le kawe na maradi ngi si kanul si ngai idi nas kal ngasa lompini langwa na ma jijel na jumo na maski seinja na kwanjelu na kingi si na njamin kintu le ngala gebal ma kwantu le ge ne yembagal arage na lompi ini ine na ma yey na juela san jungo nyet kingi si nyet in na ma dak yey na digi ide na ma mbelen kin al udonga jitonga ge robbala na tullenga ageba marienga ngain idin na jisi na sin jalung kai ne jisi talangi nan sin jay na jottoen alang ila tarija asang ila talang si jago nan sin in jalungal ding inal pi asang ila talang si ting taras fia nan si den seri dik pago o man nama den idi dikojo o man nama zesi tar doraja o man nama zesi bot aran du jello o man nama zesi kaya turjunsu ide alni ente ne jiba din sursi jer ne din sursi janyi ne din sursi dikojo ne din sursi jering ne yegis kai algi jijan alan jija na tabunjo innama lompi kinsi uringi nyedding in duonden don boren dio alki mitil ange min todik ide nama yene tabunjo ala akeba idi neki uronga kul aljaw alba kusengage kusenga songa alki kwan belen kiral fujurage kinama yenge na tulengage ba alangis jiol tabung idi ne ding ilal jijaw bay jisiladdi ngayin idi ne ji kuse jaw na ba tulle jaw tulle ba longindi lakin kuse inela nama illong erial ji jurgel baying inna bangi la koy jundo alji jurgo ker an jundo ba innama yey ki alba kilman kusinga na kilman dikkinga na surin kornga na surin nganyinga ki nama yey na kininin keina na kininin kendel ki taaba kela na tulle nga kendel ba innama yey na kuse alan kisi nyeddin kundi tulle nga alage ba wala kiyonga tabunga isin jolba wala dayin orre tabunga isin jolba alak itka asa kiyonga si dayin orre tabundu idi kilon pin dora ki bele tulle aliyena ine domborele innelang rimmeng enga kain kel jam kwa na ine karing na ko nas dayin tombol dikkel kam na makinga nas dayin bera tabun kawo. Inele ingisange jailonna dora juro. Waka idinna Jesus Jesus kilompi kai. Tinele na mangakira Jesus kasei juliwa. Kingolgi ingisange jailonna dora juro. Waka idinna Jesus Jesus tuinging wai. Wai wala dora ka uroba yesi ulo dendora. Ingisange jailonna dora juro. Waka idindas Jesus kwasi stare pagi. Stare pagi yunati wilwila jau depal kira kiba. Yau de pal kera keva. Jonati wilwila yau de pal kera keva. Jonati wilwila yau de pal kera keva. Jonati wilwila yau de pal kera keva. Kankel jam ko kena sandan bere tebun kago ali na kayn udonga kitkirsingal tullenga ga sandan orre si tebun jiol na ken ko senga na tawra karang iding na kikwel alan tebun ko ke koranga nyedding asan keringa kaydi diba na lelinde nday kur ine na madog innelan kwa al eridike na inkeriya alan teyejang wala alan falangjang lomfin kerumingale alam falang jang jompin ke rumingale nama ide dok dombere ide dok innelan kwa butrusille den sangal osle na den aya osle na mennelan kwa ji abajwel alang komol mol jang na jwel alang falang jang na teye jang losi kering alang ajoluba alang tabun jolu din jangle alji jang na ainin jang na alang jagil kin jang ay lungi na ay kungay na lompi kwel na ay kungay na lompi urel na alang si jamming tulle taral ini na kuse ala baba na intin al undul aynin long na kuintaringa ay lungi na aynin a kuintaringa si asan tebung oyingal lompi kwa na ingal ken domonga kwa nyet ange. Al in ange ji kadaban jongor si asan ajawba. Asan kadaba jongor ajawba na alan din kilma dikko ayba alan do teyejang alan mutawadi jang alan teyejang yan. Ngayin idin na lompi adi jongor ke kan sin lompi pia aliya ne gisi pia alji ku sejaw adi kwasan kenko nyaddin be dalji ku sejaw asin be ba tendere ngin namajo marra idin nas ya joyingi ke nas imbelen duin duldisi al auna juru pelingi na den kelman sis jahango na tulle pingi na ba duile kola komala ka asan bay ngona tulle awi marra idin nas kay si koranga awli odon na hilla romanin abakku sepia na urel na te wutoke alamba bulo marrang daldin diodok ke ngalamba kusenga ge idin na kuseba ko kusekirel na tulle ba ko tulle kirel belesi mo kirel na bele kuse ba bele kuse kirel na kelman diking bes ilong ayel kwasi jundi na do ding eren karakawngi dia aba ko ela banki kelma diko ina maratuka karakawngi na ikundia inna mayina kati na kati na matulle ayba in asan duwa bi duwa inna lalong din surle asan injalong kage alanjija na lompi jisi aygi tewana aygi udonga tullenga ini alanga jundiba nagis erbet jisi koranga jitifi idin na erbet akwel ba alanjite munjo na erbet keng bayenge kilman dikinga na kilman kusinga na kilman kuringa na suring nganyinga na surungan dernga na surungin barang karaman jitinga na inama yenge na erbet fikinsi ki alan kilalia kamba alan tullenga sika tullenga kage alan kurroduru kingi na kilma kingi na jurwale na sur kirgin ki belenga nyet na ki udonga tullenga na abadi imbara sis eri tulepia asang njol oso du imbara ayla kilma simuenga na ding ngeri ne long aysan lompi ni naki namas dokani la eri da imbara ngisina nga lombasa yedi tinya idina tulle ne pia na tulle allongindi ba orrele longindi aba ulmola ba orrengi ki na makwel alan kain dai orren dio teyenga kain na alan dai orren dio karaba tullenga kain na anan toy na dengu ni pianas ila lole pago na eri tulle pia namas maraki kan ila na daingi ngaing egel na duobi duobas deng irijan naki asa kalung nan sikamin namaye na tarrai na kain tullenga siki kan surukidi nas kain korta ki surukidi na kain surunga si nungi kidan tori kawyel liana men kam mingal ofole kawngi illa nama ofole illa lompi kala samba idi neji jalngasi illa alba ko seja ban jumong ne ken ko senga ba yenge ne jumel del dindio names udonga kariana na maningi njwaji kaja abadi sursi jingo na jegila kaja kusenga songa ge naja alan jawngi na jomola na lompisi njwa kal kusenga a na min ine asanga wiba marabas jawngi batarai illa na mayai naki kwel alan killen karrakain al lompin domborenga nyedding batulengan kirsingul na ingis kwa kingisi alan putto jay ne kingisi alan taras jay ne kingisi asan tawajaldi ne kingisi asan jellel alan kingisi ajerba na alan ajendulba no mani tawrangisi putto jel na mani orrengisi putto ajelba no man kwa ngorna putto jel ne din orre putto ajelba ji inma nama jitti jang yelon pisi to yala alan ngeng alan kuldi asi nyedding orre tokpia yelon pisi to yala alan kuldinga si nyedding bele tokpia yelon pisi to yala alan kuldinga si nyedding ulu tokpia yelon pisi to yala alan kuldinga si nyedding nilu topia lompisi to doga toyaba nakin im lompin ken ayanga gene nenja nejina lompin ayanga si jawrel ile din tas ki lompingi na sursi kati jaw na yema yenge kin kusenga na yenge ne din idi ringa ning na ma din idi ringa ngain ki ngonga taras ay kening na kanga ngane ngin si mokawi na bangudo ngatulenga kawe surdio na sin sursi nyet kalnga ding dan kinale suru nyet basin surunga si kalnga elle billi ha illa al pilanin ke illa al pilanin illa al akuru lele nyese surunga se kalnga idi ne en kwa tulenga ke ina sursi kwela nese sursi di kwa ko nan surunga se akengere ba nan suri oren dio ke kelma kwela anan ding eri julo banje na ababulo ban babesin kwa ay inga besi longal anengi ne nga belen bal jundi na jene jungo na bulo na jitindel ban ergi anan si deng elle juidi nama liya kweria imingi na jel na zergi innen nen kalnga nang inga kalmbane kiya be dimbaran jumo manama injwel alan jiyo ila nama den ko sey. Alang sursi akerba na alang kilma kay si kalo na alang kagil na asang kerinki kilma na alang kagil kay algi kyunga jan na kay alkwa kawe ni kikaninka alang tullenga sika kay kel jam kwa na ini karing na ko nas den kiso kelkam na makay nga nas den bera singangal tabun kago. قلبي دعما والله قلبي دعما والله قلبي دعما والله قلبي دعما ورابي أبومبا قطر كم جابي برانولاي جبل مرنجيناي سوى كتبيناي حبيبي حبيبي قلبي دعما. Kenga kenkel jam ko asan dambere tabun kago alli na dengin kirsin nasin jalung nasin jamin ine na makela lan. Idin kirsingo na den songa yeyna dan orren dioke mainang alang den kirsingo illa duo asa kadaba jek pi asa barngasi kadaba jongor pi albaye na duoy il aleki ko enkriya al duo al mutakabbiri illa nama den tarray inyai asa min nas alom baza nama imbeleng asa balong in duo nama ine in kwa illa allomping den jawringi iding ne alba den dormis idi keridi na den kilmasi intiel albaye na kwanka kire na den donga albaye ba na kwa leso ka kire innama al den induo den jayin al tarray alan kikiyem bayin idin na den ke den dora alan kikiye birni dok al tarray idin na kerrek bi kerrek na todik bi todik ya alba udonga kilapi alba embeleng albas yelong nyedding asa bayelon duo ke rasa asa ke basalong idin na den sur leba injaru ale ko ale so atule ale ko ale so atule na idin ngung na den sur den jaru ale ko ale so atule udonga nyedle inama den tarra yey na kin duo yani dorotok aynin birngi wala daratok aynin bong idin na ba embeleng asa bayelong annan si jwa embeleng kasa alu nazlomba inama in kama den tarra na in al erin ka kirey idi ngung na yalba den tebule injaro asaba udonga keddin lelong del dindiwal king riala ke banaze sitalangi nakin alienge na dien juru le ankarwa alba yena kwale so ka kirey alba yena kwale so ka kirey kerrek be kerrek illa ngung na makwasi puy poydi asa alung inama illa ngungi na ken udonga tebung adoy diaba idi ne ken udonga bakul kilage na ko el basanji belen den tejwa azaba jwa ben belen kasalu ngai na lomba ide na ma beraynes kini sai alangin kwa e kasa lomba wala e duin baral tulle imbele isa jwa yena ma belen kasa ba lomba na lomba alba jundin ma to ngwalam pia ila no beraynes kini sai inma yeyne den jurule ne lan jalo ali den jurule ne motagadi ide na ma den taraye na toyeng alang udonga taras bia inma ye toy na kwa den iren karra kawngi dia no no mbeleng aya nan si jual be mbeleng ya salon al jundi ndering na nan si juana din kelala amba inma duon tarray inma yey al asal long asamin nan si long nan si min inma yey na udonga ken kul jitindela kin al den idi ken inma is long inin den sabba nyet al kikan ine oren diona kinini chonga ken duona zingari ya lomba sabe den baro kwa mbeleng ka salon na lomba no marra jena garim si gilel ye ngiri aylong garim namas la de ngor ndiono zingwa ajoluba ye nga kaskal nga albakele na ka kingul inna may den sursi na tawra jebbi man asan deng isi kwa nas deng barale baw na idija illa baziyan kal nga de ngor ndio no marra je na karra no may na zonga tarin allo karrakar inna ma den tarray al dombore beleng alan kwa kinsinga nyet kundia in mainang al duo kadaba jeg duo al duo mutakabbir inma den ka kirinji tinjiti illa na den ka tiki kuldingan kene sin den kaldi kilompinke idi ne sa den kadaba jeg pi yesi ko den al lompindo ka nyense alba surule kawe ne alba ki kwa ngara ye la belemba ye ine na make ngudo songa pi na lomba ke ngudo ke pi lompi nyeddi ngasa min kilman diolo na tawrage ba in liana ma pingidi na kwa kerga si kuipoidi asabelong na den bele la le beleng kul aslom bato dosi illa nama yena tarray al duosi al inkariya al yey nas kalaba jeg pi duasa kalaba jeg pi dele beleki mitil ine domborenle nama den aya oson digle den changal oson digle den aya osle nama ine lan kwa in al tarray al nki duo inining amilen beng iding neye kwa belenga singankel ala amba alba beleng karaba nyedding asaba yelong kwa asa akal ngaba na alba yey na kwang iding nan kwang ka kire illay ngung nama illay ngungi na tarray alang induosis beledik jwa illa u nama unta kire iding nebe mbeleng asaba lomba kwa asa akal ngaba eri nyet alke albaze lon karaba nyedle kwa pellet asa akal ngaba illay ngungi kila kwal kila udo kawe ne kien udonga alien kawe asa di suwa ka kirenga na tulenga ageba illay ngung nama dombari innelan kwa ki ilasi ala kwelba illa allon pinjeroi illa nan orren jeroi illa nan di surin jeroi abas ajalumba bajundina squad ding na dingi si jingo ding orren dio. Nagis kwa kada bajeje ko ajawba ingal lel nasubaw nazlom basalil kay deral illa nama kikan alan keleni sukundi alan udongale killa kan alan tawra kan alan falanga kan alan kilman jongora kaimba king udonga al ine indela nama nyadi ina lompi wuri nama illa lompi kwa kwanji tonga al bayenge killa al inkamu al bayeng ke kirgena jongor kawena kada bajejje kawe killa kwa si lompi ni masinnelan kwa asa in kwa killa akilal kisa san ki kanyan kirgel inama den tarran tarrai na urel alanki den bara donga le donga kare na tabunkyol ila za kwelba bembele asaba yelong nagal abakingul nama jumana erito dogalomba inama aliyina kusen kusei al kela mainan asan dele ko ngayen jina ka na ye asa kelkam lompi in kwa kinsi alanga jawba aba joel alang harrenjeng aba joel alan si tui jay na asan mollok jay na asan pala yurre jay alan kinsi nyeddin karajawi alan kinsi nyeddin karajawi na alan din sursi jingo ka al ka ang na duing al duingi na ye al yey na ka al ka ang wala ka yang emba wala ye ka ang emba wala kuin ke ngangiba wala ken kuin ngangiba marra erike bot nagi kyunga sirigel al orren diokang kinsi kai ilali len jurul ke na din jurule wori na din jurule ke na den jurule wori al din donga ke na dele wori na al den donga ke na dile wori asaji jerringa na yas erringa ba na sai erringa na jiya jerringa ba kila no kullo ke nas dele kai ditya ngai nas kulde dele ini na duldi ditinaywa duldi ba ke barai na duwa na maden orre si iringi ila si lompi dok irel ini na lompi al orrenga pia ye lon si kai ngina ken ayanga gena pia na ken karaba le pia ken ayanga gena pia alan duldi dele tulle duidi ki ayanga nyet al ken inengi duldi dombora songa leri singo abakuldinga duin dora kundie na kaunge na kusenga kawe ile nama inelan kwa ila dombora todik adadle na menelan kwa na kusenga kawe yangasi alamba duldi ker ela na yangasi kusenga pia kila nama si long aldeng irek indila na zin jalung al irike elan bulo nama jawre lalan den tari jal ya nama jel na jom haylon be jaringisi haylon be kaining a na jijal ngasi na udonga sis kisenjo namaye nas jalung nansi jamin alan kilali akamba abas jiwo as jamin ba bas tra azin jegil kikil manga aw naki kungi aw naki jurus jurgulo nama ilale kortum nima jirgo wala imme nima jirgo na din tarisi innelan ja alan din awna dingi na duwon awna diongi na alan orren dio kelman jongor akeba na alan illa keba albas ka alun yekaslong illa nama den tarra tarrai na ariya keba sa ji komol mol jo iduldin ko komol mol akeba badikke na dile talangi annan aytak ja badikke na dile talangi na dinleke na abaji nelan jenga kwa kiyenga kane ba wala ji kinkila tare aspieba ba alan kilensi kundi na alan surunga nganyo kundi na san ki joyengi kaw idi na joyengi ba joyengi kirel na jiting ba jiting kirel alan day ngoren dio ki jitinga kay ban day ngoren dio ki tullenga kay na san surunga si kimel taringa be taringa alan kel na day bera tabun kago al day gis innen keri delim day surun dio kay ngoren kwa na ine karing na ko nas day kiso dikel kam na makay nga nas day bera singangal tabun kago. Para mara, pedra, kel jam kwa ingis longa sa daintin agingi donga gisin kolona simundi bow lompin den donga aba boyel alangis kyonga si kelbam bagis kelbam radio samarne www.radiosamar.org.com ida de bas kelbam ki kelmagi simundi asa sur kalbigi kerreg masima kudum naki sok kela nas kela kela nas kelkam simun sibu wofin donga namasan kaki.